ja nie mogę prezydent wczoraj misji. I wrócę do każdego miejsca na ziemi. Aby wszystkie Amerykanie, którzy się zapędzają tutaj z nami, pozdrawiamy Ślązolekę. No to rozpędzamy. Placówka już roku 2012, więc maksymalnie. Czas poczucie ceny kalorii. I teraz wszyscy pojechali na większy blok, troszeczkę nowe rzeczy, ale tak już nie mamy.